Tunia hin vannoiya mi kidang ho thu ina sei ban u part thumna dingin themkhat na ve kit u hitin. Tunia isei diu ho hi amasa ho sanga jong kidang jo cheh diu tahsan aumin. Kum 70 an nelou tui donlou a um ti ho. Kum 20 jen dil sunga kihinso dinga ana um kiti ho. Ahilouleh mihem mai ni nei ti ho le adang dang tahsan lel um leu leu jong ajao in ahi. Amasapen dingin kum 70 an nelou pa hi gave u hite. India hi asunga cheng ho toh kilom lomin thil kidang le lungdon um tahtah jong ana soh jingin. Hiche thil kidang ho jouse lah a tahsan umlou pen khat chu ahile Prahlad Jani kiti pa hi ahin. Ama hi thempu iti ding ham, ahilouleh saint ho kho ahin. Ama mong mongin ana seiyin claim ana bolin kum 70 sung hi an jong nelou, tui jong donlou a hing hi danin akiseiyin ahi. Hiche hi atah a soh ahile vang chun thil kidang tah khat vang hiding ahi. Aman asei bena a chun hiche kum sung ho a hi hui maimai le lhagao lama hatna khat a hi hing danin akiseiyin. Hijeh a chu hichan chu an le tui jaolou a hing thei ana hi dan ahi. Chujongle yoga abol a, meditation abolna ho a kona hi atahsa in an le tui angaichat theina jouse chu asuhmang hi danin aseiyin ahi. Researcher le doctors tampi in hiche mipa hi kholna anei un ahinlah ima thulhahna ana umdoh jou pon. Ama chunga thil kidang hung lhung hi tuchan ajeh kholdoh louvin aum jing tan ahi. Abanin anina dinga, natahsa hi nikhat jong ti daute, pungkah khat cha hijongle chat lou hela um ding hile najou mong mong dem ti hi nangma cheh ga kidong leu chun sum millions khat lo ding hijongle kium ngap lou mai thei hi. Ahile hiche a hin Paul Alexander kiti pa hi kum 72 atah ahitan ama hi hiche tua isei bang uva chu atahsa hi chat theilou tobanga hi kum hijat lai lai hi hung hing ahi. Ajeh chu Paul hin natna deiumlou tah polio kiti anei a, hiche hin ahinkho hi deiumlou tah a akheldoh ahi. Hiche natna ahin nei jou a chun athin ho paralyze ahung hin. Hitichun abanbanin atahsa dang dang jouse jong atoh ding tong talouvin akinga gam tan achat thei gam tapon ahi. Hiche jeh hin Paul hi kum asom asom sung hi machine mangin ahing maimai in athin le achom ho jong chu mihem a mong mong hitalou a akisem thu bou aman ahi. Hiche a video a kona jong hi mu thei ahin ahinkho pumpi hi hiche machine sunga hi aman a hing maimai ahi. Hichan a hahsa tah a ahin jing vang a hin thi ding anom hih beh in ahinkho lhum a machine sunga um a hing ding ahi vangin ana pang tinten in ahi. Abanin athumna dingin mihem abang ho chu angaina dol a mihing hin ding dan toh kibang lou a hing akimu sau sau jin an ahinlah tua isei diu pen vang hi kichat jong um jing ahi. Hiche teni hi atahsa hon kimat a hung peng ahi lhonin USA a Ohio a Beavercreek a kon ahi lhonin amin hon hi Ronnie le Donnie Gaylon ahi lhonin ahi. Amani hi atahsa achunglam hi kikhen tobang hi ahi vanga asunga agil ima ho ti ding ham a digestive system hon hi thakhat hi ahi. Hahsa tah a hing ahi lhon vangin kilungtoh tah in kum 66 sung jen ana hing khom lhonin vannoiya hitia akimat ahing mi ho lah a dinga ahing sot pen record jong ana mu lhonin ahi. Statistics report a kona kimu danin hiche tobanga akimat a hung peng mi ho hi 100 lah a 5% bou ahing doh jiuve tin asei un ahinlah Ronnie le Donnie hin hiche chu ana palgal kai lhonin ahi. Ahinkho sung lhon a hin mun chom chom in circus ho dungin jong perform ana bol ji lhonin thahatna pankhomna le kiledoh paina symbol khat in apang lhonin ahi. Amani thusim a kona hin kihilna thei le geljing ding tampi asemdoh in gunchuna le kilungtona hin hinkho a hahsatna pen hijongle thil phatah le thanei tah aso thei e ti amusah in ahi. Abanin hiche a kimu Aruna Ghosh kiti West Bengal a kon numeinu hi kidang tah in ana hing kit in ama hin kidang tah le datmo um tah natna khat hi kum 20 sung jen ana chingin ahi. Ama natna hi ahile itihama hui ahung kinun titih a hui in ahin mut khah popo a ahile atahsa chung hi na asa jin hui ho chun atahsa hi akah dan khun akilang jin ahi. Hiche athoh natna ho chu oldomna ding tin hui in ahin mut khah a ahile akom avel naiya um dil ho sungin aga um jin ahi. Aruna hin nikhat sungin nidan kah 12 a kona 14 kah sung hi twi lah a kidena in ana mangin, ajeh chu hitia aum ji chu ama dinga anat thoh oldomna umsun chu ahi. Sum le pai nei le gou lama jong alhahsam jeh un, hospital a kijenna ding jong anei jou pouvin, hijeh chun ama dinga alampi umsun chu twi lah a akiphum phum chu himai ahi. Jingkal nisa ahung soso a konin twi lah in aum jin, nilhah lam nisa lhum chan geigei in ahung pot ji tapon ahi. Ahinkho man dan chu gah gel maimai jongleu chun, ichan gei in ahahsa tadem ti vang chu hetthei ahin, ngapchat vang umlou hel ahi. Abanin, vannoiya mi nen penpa hi gah veu te. Leiset a hin ajat jat hetkhah lou lou hin boldoh ding jong akivat pon, angol jong tam, aching jong tam, ima jouse kikim soh kei ahi. Hichea kimupa hin vannoi pumpia record gimnei tah khat, koima chan jong mu dinga adeilou khat ana mun, hiche chu ahile kisil khalou pen record ahi. Hiche mipa hi amin Amo Haji akitin, kum 81 lama upa ahitan, Iran gama kon mi ahi. Ama hi akisil thase mong mong jong ahipon, twi hi amo amo kichat jinga, hijeh a chu twi nai mong monga jong hi chelou dan ahi. Hijeh a chu twi jong don nomlou, hichena chungchona chu atahsa ho jong twi atoh khahsah nomlou hel ahi. Mihon akisilna nukhah pen chu iti hitam tia adoh uva chun, ama hin 1954 kum chu ahitai tin ana donbut in ahi. Kum asom asom a sim ahung kisil talou jeh in, atahsa chung ho jong chun nen ho atho atho in akise jeng tan, chuna kikah in ama hin twi theng le an theng kiti ho jong adei kit pon, twi adon khel in gancha jun ho po adon in, an jong chu atheng sangin gancha thisa ho po asil in ane jin ahi. Ama ideology naltah khat chu ahile, kisil le thengsetna um hin adammosah jeng thei ahi tia agel ahi. Hijeh a chu ahinkho chu ama lunggel bangtah dana akisema ahinpi jing ahi. Akicholdam kom ho jongle mun thengtheng lai jong ahol pon, anen lah lah, vut tamna lah lah ho ahol jin ahi. Asam atan nom teng jongle mi khat tou kitansah ham ahiloule manchah khat tou mana gah kitan ti ho jong aum pon, ama hin mei in ana hal chom tho jin ahi. Ahile ama hi achesa kum phabep masanga chun ana thi tan, vannoiya koima bolkhah lou hel thil khat ana boldoh in, leiset hi ana dalha tan ahi. Abanin hilaiya mipa jong hin ngol hoitah thil khat ana boldoh kit in, akhut hi kum 40 sung jen ana dom in ahi. Ikhutdoh kiti hi koima bou in minute 5 jong chol louva kidom jou behseh lou maithei ahin, asao pena minute 10 ho idop jou le chun ahattah hung hi maithei ahi. Hichea lhagao mipa iti ding ham, Mahan Amar Bharati ji kitipa hi Delhi a kon mi ahin, achesa kum 47 sunga chun akhut khat lam hi aluchang lamin ana koi jing jengin ahi. 1970 kum a chun lhagao lama atahsanna juiyin a inko, asopi, a u anao adalhan Lord Shiva a dingin ahinkho ana pedoh tan ahi. Hiche jou a kum 3 jou nung 1973 kumin lhagao lama akholjinna lampi le yogic discipline toh kijopmin kitepna ana semin, akhut jet lam hi aluchung lama ahinkho lhumkeiya adop jing dingin ana kitemin, hia kona chun akhut hi ana koilha tapon ahi. Athilbol hi ipi kibolna ham gah gel leu chun ngol hoitah khat ahi. Amonga ikhut khat lam ilu sanga sangjoh a dopdop jeng ding kiti chu gah ngaito mongmong leu chun ichanin ahahsa tadem na, chuvang hi alungboi thim ham ipi ham vang chu akihe tapon na. Ahile hitia chu akhut adopdop jenga akum asom asoma ahin dop jeng phatnin akhut ho jong chu angong gam tan, ama hin angaina danin agel tan ahi. Athilbol hi ngol hoitah khat chu ahin, ahinlah akitepna khat hitia kitahtah a ajui thei hi pachat umtah khat chu hikit ahi. Tunia ding hin chan chu hintin, video kit a kimu kit dingin, abonun stay safe and stay blessed.